posto? Uè, Titi, anzi, come stai qua? Anzi, t'aggio venuto a trovà. Guarda, ti pare una vicchiarella. Tu tieni 'a babba, eh, so' vicchiarella. Ui, guardate che lingua che cacciate, madonna mia, e beh, stai a scuola, zì. Anzi, non voglio andare a scuola perché mi sporcano. Oh, vero? E tu? Anzi, io faccio il trascino, ma come si può mettere? Brava, zì, brava, così si fa lo stesso sangue mio, ci sta niente a fare un sangue, un mio sangue. Anzi, dai, buttata merendina. Grazie, zì, guardate là, ma che le fa una creatura, proprio, eh, tiene un zucchero, tiene un zucchero, tiene, zì. Man- mangia, anzi. È buono, e sto cazzo, zì. Saccio che buono, ma però è scaduto. Ah, ma mi dà roba scaduta, mi dà. Se è buona, anzi, la merendina, ma mangia via.